Шупашкарти 79-мӗш автомаршрутпа ҫӳрекенсен малашне кирлӗ ҫӗре ҫитме урӑх майсем шырама тивӗ. Суд приставӗсен службин Чӑваш Енри управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, саккуна пӑхӑнмасӑр ӗҫленӗшӗн ҫак маршрута ҫитес вӑхӑтра ҫӳреме чарӗҫ. Шупашкарта парӑмҫӑ рейд иртнӗ. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче суд приставӗсем ҫул-йӗр правилисене пӑснӑшӑн административлӑ штрафсенчен пӑрӑнакан пӳтсӗрсене тупса палӑртнӑ. Рейд вӑхӑтӗнче пассажирсене саккунсӑр майпа турттаракансем те тупӑннӑ. 79-мӗш маршрут хуҫи темиҫе хутчен те суда пымаллине ыйтса асӑрхаттарнине шута илмен. Унсӑр пуҫне пассажирсене турттармашкӑн чарӑнма ыйтнине те хӑлхана чикмен. Ҫавӑнпа ӗнтӗ йӗрке хуралҫисене шырава кӑларнӑ. Халӗ маршрутка хуҫи тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫараҫҫӗ, маршрутне вара хупаҫҫӗ. Рейд вӑхӑтӗнче «Газель» маркӑллӑ пӗчӗк автобуса туртса илме тивнӗ. Мӗншӗн тесен унӑн хуҫин суд приставӗсен умӗнче парӑм пулнӑ. Чи тӗлӗнмелли вара, 79-мӗш маршрутпа ҫӳрекен пӗр водителӗн прави пулман.